assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái ain, keén goittám, binna fozolor mazé asé, añca honnó ditam. Bañdoror añca diya foribo, dir dat beggún dahá zaman. Ki ki gorí diba? Balok no niki añárar manúic asé de, añárar Rohingya koum in eto fiça hái, eto lati hái, eto sini funiyare ki aijjó kene demak age sóiyi no. Gom gorí buzái diya foribo no hono. Amerika hoóde íba ki jinis, íba ki jinis? Allah, e duniyair mazé Dojjal hoilé sóiyi no óibo né. Ite Hódaye dawa gorér no né, añí mari fari. Añí amotto hítarar fuain cóindor bafmaré mari félair, fuain cóindor asé Amerika aniyaré resettel gorim. Mani, 18 bosór fuain ze bafmaré añí mari félaiyí, Afganistanot, Irakot, endilla Falestinot, Libiyat, añí ze manúic ókkol, ze musolman ókkol tuáñrar kola ókkol mari félaiyí, ze Arobi koum ókkol mari félaiyí, hé manúic inor fuain cóin din maiyafuain, bewa maiyafuain ókkol añí eçé ítararé loi aiccí, añí ítararé resettlement gorí di, eçé green card di, tar motto híin zin fuain accíl gura gura ítararé 18 bosór feri fonná foraiyí. Tarfore zaiyóre fuain híinoré añí ar motto Islamor loiyóre fight goríbolla, jihador uldha goríbolla añí tarare talim diyum. Hítara loiyóre, hítarar lidarore, hítarar alem ulumore fiçaiyum, fiçi deháiyo. Zibá Sheikh Ahmad Yasin asé, zibá Hamasor bani, founder of the Hamas. Tóile hí manúic íba uggúa suk uggúa añdá, Bin Bas or dóil suk uggúa no dekíto. Saudi Arobor mufti azam Bin Bas or dóil suk uggúa no dekíto. Sheikh Ahmad Yasin zibáye Hamasore bena goijjé. Yar agottú ódore Folostinore mara dara goittó, ódore Baitul Mukaddasor mazé nomás foitto no dito, maiyafuain morotfuain ziyatfuain uçito, dóitto, maitto. Tóile musolmanor Folostinor de asé, tel, giya ke zaitun bari za de, tin bari za hín lofélaito, zaga hári lofélaito, címa thili thili daito. Hé thaimor mazé Folostinottú eiba no accíl Hamas. Hé thaimor mazé PLO, zibá Yasir Arafat, Yasir Arafat, ibá biya goijjé de uggúa Ingiraj fore beci bout bosór fore zaiyóre fight, ibá esa ki nam, biya goijjé de buro óiyore. Biya goijjé de uggúa Ingiraj, Yasir Arafator maincé beca beci ibá Folostin loiyóre, Folostin fight goitté de tolla. Ibáre asé, sára duniyar mazé ibár nam laikké, beca beci Yasir Arafat laikké de asé, añára 22 15 de dekí. Yasir Arafat asé, fezor mazé fistol loiyóre zehón miting ot uiththé. Yahá থেকে Kulasa Magat miting tuliyo, ibáre Kulasa Magat Amerikaye veto power asé dec íne, ódore hóde fistol loi uçí faribá tuñí. Kiyá, tuñí to hono lorai goríya no, tuñí to asé fez óiya, akkur óiya. Ailor mazé cíndare are ail bóiya. Tor fore na, Sheikh Ahmad Yasin ham ibá cíkaiyé de mara ibá. To bái, añí Libiyare hono dóngco goilló, Gadafire kurban goráilo, Saddam Husenore dum koum maiyafuain morot dóngco gorí, ottacár gorí Saddam Husenore kurbanor din de asé ki no kurbani goilló, fáñci dilo. Afganistanor de asé mujahid banaiyaré ítara, Amerikane mujahid banai, Raciyare tukura gorí, Afganistan yíanore sira gorí azad gorá bái. Ar motto hítara ze doromor hókumot boiccé, ar motto hítarare, ar motto sára duniyare 11 September Twin Tower báñgi hoiyóre elzam diyaré duniyare átot loi 20 bosór lorai goilló. Yián hotá hotá, hodún báca, añára kuñir ókkol, Rohingya kuñiror dóil, ere Malaysiat añára kuñiror dóil. Góror bútore zaiyóre de asé ki nam, laisens to age giya, fain de goi, góror bútore zaiyóre. Kiyá? Ciyara esine de yián, yiáne kessú gorí no fare tolla, añára kuñir de tolla. Hodún bazaror mazé sini kutte asé, fundu kuñir, lesor mazé, fundor mazé les diyóre dá goiyé. Héndilla hodún fundu kuñir añára, hono mozbuti sára. Añáráre Amerikar mazé tuáñra no anna foijjó. Tuáñra cúkkurbaré juma foredde hodún asé Amerikar mazé. Ekka hoó sai. Sai, cúkkurbaré juma fori faredde, juma foribálla ejazot dedde hodún asé. Mosót hozone lot far, juma hoó de yíanoré mosótot zai fora foré jamator sáñte. Toi hókumotor mojburiyat de, hamor mojburilla, resettlement or asé, green card or mojburilla buli lalla juma no foille fariba, hén hono fotowa asé né? Nai. Toi ere kella ana sunda asé, itaralla suwaric gorór, ite gom óibolla, itare gom óibolla kucíc gorór, kanun ore ani are, kanun ore zafa diyare, Rohingya hóraf banor, dahá zaibo, hon manúic hoçé tái fare. Musolman hoçé zagói, Kiristan hoçé zagói, Buddhist hoçé zagói, dahá zaibo musolmanottú musolmanor dec hoçé asé, tuai zuddó óiyo foribo. Hono bidecor mazé, hono bedini mullor mazé musolman táibo, tái faribo de yián ki nai? Guarantee nai kiya, endilla uggwá akida asé, añí fore dusala kilifor mazé hoiyá. Ahale Sunna wal Jamaator akidar mazé ekkán asé beci great akida asé de ki buli hoile, understanding, beci concept, ahéri concept yián beci boro concept ki buli hoile, yá zibá lorai soler ibár mazé musolman hoçibo, ze hono kisimor musolman hoçibo. Musolman hoçiyare Baitul Mukaddosore kobza goribo Yuhudi. Yiántu Baitul Mukaddosore kobza gori ze tará Israile zin fight goijjil, ítarare amotto ítara maribo. Amerika, Israil, NATO beggún miliyare. Mari baade Baitullare loi felaibo. Sára duniyai tel tul beggún loi felai, Arobi Tarobi, king ting, bacca, Ale Saud, Ale Fahud, Ale Fahad, Tahadim beggún loi felai mari dóri. Lou lanot gorí baade fore Imam Mahdi baire aibo, Nobi Isa alaihissalam asmanor mazé abar wapes aibo. E ítarar mukabalar mazé uggwá Yajuj Majuj bair óibo, ar uggwá de asé ki nam hoó ítarari Dajjal. E Dajjalor sáñti dibo de héçe musolman táibo, zitar bútore iman nai, nefak ola. Beggún tará sáñt dibo, gom gom manúic, héçe moloi alem, háfes, háji ó táibo, amir sáf ó táibo, mastor ó táibo, bal manúic ó táibo. Zine Islamor ulda accíl, Islamore buzí no fari, Islam dei no faitto. Ar hodún zin Allar rastar mazé ham goré de, mujahidor sáñt dil jihador mazé, e seraf e manúic cín asé, Imam Mahdi adde Nobi Isa alaihissalam hoó táibo, sára duniyare musolmanor átor mazé kobza gorai dibo. Beci deri no táibo, musolmanor dece bolbola aní di baade, kessú din moza mare, duniyar mazé hókumot diyare, veto power diyare, kiyamot, Allah taala kiyamot kaim goribo, duniya fana goribo. Bái, enekkan gori imanore mozbut goijjo. Hono halotor mazé Yuhudi Nasara, hás gori Amerika hoite, in gura gura só na, in gura gura só, añára tuáñrar dile asé gura gura só, in nahá, kura só nahá, bage kura só nahá, bage, hítattun aró takot ola januarore jhatka mari dóri siri lou há de. Tuáñra añárare ki goriba de? Folostinore ki hoiye? Green card loi felaiyum, Folostin ere ar ai no faribi, Folostin asé de híno duñrai diyum, en hoiye na? Te tuáñra añára Rohingya be eto, eto, eto standard, eto, eto, eto na asé ki na intellectual, eto kabel óiye de. Uggwá hala horof fori no fare de hodún koum. Hé koumore de asé eto izzot dibo de, eto ekram goribo de. Fantazirus sa'a. Entezar goró, thaim aibo.